Ou te fiafia faatalofa atu i le maimoa mai o le atunuu i se isi foi faaopoopoga lenei o le polokalame o le taimi ma le Alii Palemia. Ia, mai le tautua lenei o le TV tasi so o se Samoa o maimoa mai e le gata i Samoa nei, ia ae faapea foi Samoa i atunuu mamao, faatalofa atu ma ofo alofa atu i le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia, faatalofa atu i lau Afioga i le Taitai o le atunuu, faafetai mo le faaavanoaina o lou taimi. Ia, faamalo atu foi i le tala mai o aao ma tatou talatalanoa talitalie i lenei afiafi. O le mea lea ou te aka ai i ta talanoa nei, ona o lea lava ta te o lava i le faavae o ta talanoaga, lea e alu atu faasalalau atu i le tuai pe, i le leo o le tama lea o Vaasiliaga. Ese foi le mo mea o le tagata ua leva, le tama lea o Vaasiliaga i le malu o lana momoli. Vaasiliaga o le tulafale. E i ai le isi ona suafa tulafale sau i le fale i le matou nuu lea o Aufaga, ae pei o Savaii lava lea e matele i ai. O le tagata ua leva, ia pei foi e le faapea o ni upu e avane ai. E pei foi o lau foi tautua, ua leva ona e faia le faiva lea, o le talatalanoa. Le FAMO, ia lea ua e tautua i le TV tasi. E i ai lava la le eseesega, ai o le mea lea e igoa o le agavaa ma le poto masani, e maua mai le mea lea o le leva, leva ona tautua. Ia o taimi uma lava la e sau ai le faasalalauga a Vaasiliaga, le tagata ua leva, ua leva foi ona litaea, ae le mafai lava ona laaloa ai le vaai a lea lala o le Malo ma lea lala o le Malo pe a oo loa i taimi o le faafeagai o sega ula, o lea ua tatau ona alu i le leo malu, o le leo e toafilemu i le momoliga o le feau a le Matagaluega. E pei foi la o mea ia e aumai nei i Vaasiliaga i le Ofisa lea o le Faiga Palota, a o ia lea na i lona taimi lea na amata ai polokalame ia. A o lea la e manino lava le faasalalauga a Vaasiliaga, o le talanoaga faaaoga i ai le gagana tuusao, e uma sina epu o le vai ona toe ona manino ai lea. Aua o lea ta te talanoa faasamasamanoa i le gagana talatalanoa. E le o faaaogaina ni upu, ni upu matua. Aua o le masani lena a tagata foi lea failauga, e manao ia malamalama ma manino le mataupu, ona faaaoga loa lea o le gagana faigofie. Ia o le a le aoga o lou faaaoga o le gagana maotua, ae alu atu misi atoa i le 90%, e leai se malamalama ai o se tamaitiiti 15 tausaga, 18 tausaga, 20 tausaga. E manatua la, e oo lava i le isi 30 tausaga e le o matai, e le o saofai i totonu o le gagana e faalogo i gagana lavelave. A oo foi la i mea o fonotaga a nuu, lea e talanoa ai mataupu ogaoga. O lau lava masani, po o le fono a le nuu, ou te manao lava e faaaoga le gagana manino, le gagana lata mai. Ona o lou lava talitonuga, matua leai se aoga atoa o le mea lea e te talanoa i ai ma le feau o lo o e manao e molimoli pe a e faaaogaina le gagana e leai se isi e malamalama ai. Tusa la i lau matau, e mafai ona ou faaupu faapea, e lua gagana a Samoa. O le gagana manino ma le gagana faalafi. Ae lea e tau faapea o le gagana faaaloalo. Ona e alu ai loa lea i le laasaga umi lava foi lele, e uma ane, manaia le faalogo, manaia upu, a o le faalavelave, e le malamalama ai se isi. E i ai foi la le… A ou tau loa i se mea lavelave e feagai ma au, ona ou manatu lea po o le a se tali a le Tusi Paia i ia mea. O le a se feau o lo o taumafai e momoli, a i ai se backup, e i ai se backup ma le Tusi Paia. Ona ou tilotilo loa lea i vaega eseese o le Tusi Paia, po o fea o se vaega o le Tusi Paia lea e aumai ai e le Atua i le lalolagi le fofo o lea mataupu ma lea mataupu. A oo loa la ina ou manatu i mea faapea, ona ou manatua loa lea o Tulafono e 10, i le auala na momoli mai ai e le Alii Tulafono e 10. E manatua la le Tulafono e 10, a? O e manatua foi, Tulafono muamua, alofa i le Atua. A? Sau ai loa lea ma le isi 9. A? Le isi la 9 lea, a e tilotilo lelei lava i ai, o le faalauteleina o le Tulafono muamua. A? O le fesili la, o le a le mea ua ala ai ona toe faalautele e le Alii? A? Leaga na ia faia le tagata, tuu i ai ma le loto faitalia. A? Le loto faitalia la lena, e te filifilia ai le mea e te manao oe i ai e te alu ai, o le ala i le malaia po o le ala i le manuia. E lua la fesili e faafeagai pea ma le tagata i so o se mataupu. A? O le ala i le malaia po o le ala i le manuia. O i la i Tulafono ia e 10, e fai lava ma ou tifa i ai, leaga o le taiala lea e tatau ona taiala mo so o se taitai. Mo le 40, oi, mo le 50 sui usufono ia o le Palemene, e tasi lava le taiala. E leaga o i lea foi e faavae uma mai ai Tulafono o lo o tatou faia nei, ia ma o lo o faavae ai ia valoaga a le au perofeta. Lea e faapea ai Iesu, e tasi lava le Tulafono o le alofa, lena e taula uma i ai le Tulafono faapea foi ma folafolaga a le au perofeta. Ia, o lea la e fai ma ou tau tilotilo i ai, o le a se mea o i ai i totonu e fesoasoani ia te au o le Taitai o Samoa. E taua tele le mea lea. E i ai le isi prayer breakfast, o le mafutaga tatalo na alu ai Tofilau. Valaau faapitoa mai ia e maota e lua o Congress po o maota e lua faitulafono o le Senate ma le Maota o Sui faatasi ai ma le Peresetene o le Malo o Amerika ma ana Kapeneta. E faalua foi la ona ou auai, mulimuli ina ua tuumalo Tofilau, valaau mai foi lea ou alu i ai. A o le mea la ua makaai ai ia lou foi tamai mafaufau, ou te alu i ai e pei ona faamatala mai Tofilau ia i matou. O le tautinoga a le Peresetene, o lea ou te tau manatu nei, President Bush. Fai le tautinoga a le Peresetene. O le a ou avatua le tala lenei e tou te onoofa ai. O au o le Peresetene o Amerika, o le Peresetene o lau faaiuga e tau ai le lalolagi. O lau faaiuga e vave oo ai le lalolagi i le gataaga. Leaga o au lea e i ai le malosi ou te omia ai le ki e faafeleleia ai ia meatau. E lele loa meatau ia ua uma le lalolagi. Ua atu atu o le taua, leai se atunuu e le malepelepe. Ma o le ea ia ua faulai i pefu na ona e manava ae oti loa. O au la o le Peresetene o le Malo pito power o le lalolagi. A o taimi uma e feagai ai au ma faaiuga e ono faaumatia ai le lalolagi, ou te tulivae i luma o le Atua i pogisa. Tulivae i le mea lilo ma ou tatalo i le Alii, aumai ia te au le malamalama ina ia ou faia ai le mea e tatau ona fai. A o le tali a le Peresetene, taimi e tulivae ai i le ligoligoa o le pogisa, ona moe lea, ae te i ae, ua te i lava ua aumai le tali. O le mafaufauga ua tupu ae, o le mea lea e tatau ona e faia. Taua ia o le itu lea ona i le fevesiai lea tatou te tilotilo i ai ma tatou vaai atu, e galo ai ia i tatou, e oo foi i taitai latou o atunuu uma, e tulivae lava i le pogisa. E tulivae lava, aemaise la le Malo o Samoa. E te tulivae ma e fesili i le Atua ma manatua pea upu a le tatou Alii, o le tuitui e tatalaina mai. Ma ia outou manatua maumau e, o lena e afio i totonu ia te outou ia le Agaga Paia. Na ona e mafaufau lava i ai ma e tatalo le leoa, ona to mai ai lea o le tali. Ua ala ona ou oo i ai i i, o le momoliga o le feau lea e le Atua ia Mose. E tasi le Tulafono, o le Tulafono o le alofa. A ua oo loa ina toe faalautele i le iva, ae tasi lava le Tulafono. Ae na ala ona faalautele e le Atua, ia aua, ia matua manino, a e solia loa, ia e matua manino e aunoa ma se toe auaoa, ua e solia le Tulafono Sili. O le Tulafono Sili o le alofa i le Atua. Afai la e te alofa i le Atua, e tatau foi ona e alofa, e faapefea ona e le alofa? Afai e te alofa i le Atua, e tatau foi ona e alofa i lou uso leaga o la e afio ai le Atua. Ia ona aumai loa lea i upu tautino. Aua a e alofa i le Atua, e alofa i lou uso a tagata, e te le gaoia ana mea. E te le gaoi. E te le pepelo. E te le faatilotilo i le toalua o le isi. Faatoa aumai lava i upu tautino. Aua e te gaoi, aua e te pepelo, aua e te faatilotilo fua i le toalua o le isi i ou uso a tagata, sau loa ma le isi mea. O le taua ia. Aua e te faaaoga le suafa o le Atua e sue ai au mea. Aua, do not use my name in vain. Aua e te faaaoga le suafa o le Atua e molimoli ai ni ou talitonuga sese. O le a taatia isi mea. Ae matua taua tele mea na i le taimi nei i Samoa. Aua e te pepelo. Aua e te pepelo matuia i totonu o le Palemene. Aua e te pepelo a o lea e i luga lou lima i le Tusi Paia. Aua e te faatilotilo i le toalua o le isi. Aua e te faaleaga tagata. E te tutu i luma ma faaleaga mai ia isi i talitonuga la e te iloa lelei lava e sese. Aemaise pe afai o le a e tauto i luma o le Atua Silisili Ese, o le a faatino lou amiotonu, ae ona e faaaoga loa lea o le suafa o le Atua e te lafi ai ma e alu Fai isi mea ae le faatinoa ou tiute na tofia i ai oe e le Atua. A, ua vaai la, ua lava la mea tetele na e fa. A, lava la mea tetele na e fa. Upu tautino. O le ala lena lea a fai ai ta talanoa, e faaaoga, ou te faaaogaina upu tautino. A o le a la le mea lea e tupu? Ita tele ia tagata i mea o upu tautino. Vaai le mafaufau. A o taua talanoaga faasamusamunoa. Ia manino lelei. A o le mea la lena, e ita, le mea lena e fake ai, ua ita ai le au Farisaio i le tatou Alii, leaga e faaaoga e le Alii le agaga tuusao, faaaoga e le Alii le gagana o aso uma ina ia malamalama ai ia le toatele. A fai mai lava, a fetalai lava le tatou Alii, aua le soona faaumia tatalo, fai le puupuu, leaga ua leva ona iloa e lou tama mea na e i lou loto. Ke tau matala mai ou gutu la ua leva lava. Aua tou te pei o le vaega ia tumutumu i maketi. Lona uiga, sa fai foi e le au Farisaio i na aso i maketi pei lava o lea foi e te vaai, e tumutumu lava le maketi i tagata faapea. E tatalo ai faalauaitele. A o le a le mea lea e fai mai ai le tatou Alii? Alu i lou potu. Vaai le manino, alu i lou potu. Ia, aua le faaumia tele, aua le upua tatalo. Ua leva lava ona ou iloa o le mea lea e agai i ai le tatou Alii, ia sau i le loto, ae aua le tauloto. Ae aua le sau foi lele pei se tauloto, a o le mea taua, o le mea o i ai lou mafaufau, ma e talitonu i ai. E ese le manaia o Afioga a le Alii. A fai mai lava, aua ne i iloa e le limataumataua le mea e fai e le limatauagavale, e ese le manino. A, lona uiga, aua e te mafuli i le fai o lou alofa ina ia iloa ai oe e tagata, leai ma se mea alu i luga. A, leai ma se mea. E ese le manino o fetalaiga a lo tatou Alii. Lea la e ala ai ona faavae faapea tataloga. E le mafai ona galo ia te au mea sa ou taua foi i le isi talanoa. Ou te alu atu, e o lava nei tamaiti. Tui! O le a foi lau upu lea na fai? Ua toilalo popo Satani i le mea lea o le pepelo, lea ua i ai le Samoa e sili atu. Ae se vaai ae fai mai e le tamaiti e 10 tausaga, pei o la e talanoa ai talitalie. Se vaai la i le mea lea e taua tele, o le malamalama, malamalama. Ae a toto loa le fatu i le tamaitiiti e 10 tausaga e ola ae, ua alaala ese mai ai. Aua e te pepelo, aua e te faaleaga tagata, aua e te faatilotilo fua i le toalua o le isi tagata. Aua, na o le aua, aua e te faaaoga le suafa o le Atua e te lafi ai ae faasee ai ia tagata. Manatu ai lea o tagata o oe o le Matua Paia ona e a foi, o lo o tau le Atua i totonu o la outou fua, ae ese mea ia e fai. O la outou fua e faatuatua ua tasi Samoa. E ala la ona fai lau upu lea, ona e taua tele le gagana lea e faaaoga. A ua iloa le a le mea? O, se o le faiga o au. Gagana, le mafaufau. Ua ta mai ai mea o mea foi ia o video. Faasalalau e le isi alii lea mai o, a, si au uo faapelepele. O le taua ia, aua foi e lelei lana fofoga, fofoga lelei. Tele lava i aso i Niu Sila, e sau, alu i Niu Sila, sau. Talosaga mai i se galuega. Ona ou faapea lea, se i fautua le vaega lea o turisi, e ono aoga i ai foi e lelei le lauga. E le i atoa ea le 3 masina, ae ou toe vaai loa, o mai le galuega a le... Ua tuli. Aisea? A faapefea? Ua alu ogaoga i le faletalimalo, aua foi mea tau turisi, ma faalala ai le power lea o ia te ia. Ia toe apaapa atu, ua faaputa e le faalapotopotoga. A lea la ua alu nei ta mai le ia le mo le mea o le video. Fai mai leaga le taitai e le mafaufau. Ae a le gagana tuusao. Faamanino ai mataupu, mataupu ia e pisa ai. Aua o le mea au lea e fai, na o le faamalamalama. Faaleaga mai, faamalamalama, faaleaga mai, faamalamalama. Pei na o le pau lena o lau mea lea e fai. A o lea la ua sau nei, o le a faapefea la ona talitonuina? O lea e toatele tagata i inei i lou laulauvavale ma faaaliali lou le power lea ia te oe i le faletalimalo, ua alu faaaoga lona tulaga, a o lea e faasuaava. O le mea foi lele e fai fuafua, a oo loa ina oo mai ia te oe o le a faga lau au, tilotilo lelei po o fea le mea lea e alu ai le au. E te i ua toe foi mai le au lena tu i lou vae matua. A o le tulaga lena, lea ua e faatulima mai. Faapea se i oo lava sau upu ia, aua ua ou talanoa soo ai, masalo e le malamalama tagata, ou te le o amatamea. A lea o la outou lava galuega, o la outou lava galuega, o le saili o ni, mafai ona ou faapea, o ni fesoasoani, o ni feau aoga e fai ma oso o la outou foi TV i le aso a taeao, aua le faafogafoga tapuai mai o Samoa. A o lea foi la e momoli, talitalie, e le o le tasi lena aga a Samoa o le talitalie ma talatalanoa foi lele pei e faaleano lava, ae o lea e avea lau ia le la outou omai ia ma avanoa ou te talanoa atu ai foi. A o outou lea e amatamea, a o au lea e tali. E tele taimi masalo a outou o e saili Palemia uma lava o le lalolagi ma taitai, a maua se tou 5 minute e laki, ona o le tele o le pisi, tele mea e ave i ai le latou faamuamua. Ae tau leai se avanoa e avea ia te outou. O le ala foi la lena lea tou te toatamai ai ma faaali mai tou toatamai. O outou foi o tagata faigaluega, lea e fai la outou galuega. E i ai, sa ou taua foi i le mea lenei, savali mai a tagata pe toatolu ea na omai i le 4 tausaga talu ai, omai Papua New Guinea. La omai e fia malamalama pe faapefea ona maua avanoa, o le a le tatou faiga faavae e omai ai outou faatalanoa ma le Taitai o le Malo, o latou e fiu le mea tau sue, e fiu le mea tau sue, fia masina e le maua se avanoa. A outou pei a o le o foi lele matamata i le tifaga, e fia tifaga e alu e tifaga, fia tifaga e alu e fia tifaga. Ia, ona o lo outou valaau mai, a o lea foi ou te malamalama lelei i la outou foi galuega leaga na ou ola mai ai tautua i le Malo. O lea foi la ou te iloa le taua tele o la outou foi matafaioi. Ia o lea la ua ta talanoa i lenei itula afiafi. Ia o lau tali atu lena puupuu i si au fesili umi. Malo faafetai i lau Afioga. E tolu galuega tetele a le Malo lea na tatala i le vaiaso lenei. O le fesili i lau Afioga, o totoe nisi galuega, a o afea foi e faauma ai galuega ia, a o lea ua tulalata i le palota? Sa ou tali atu faapea i isi foi faatalanoaga, e fai lava si feoloolo o galuega. O lea foi la sa ou faamalulu ai i le matou feiloaiga ma Samata i tai i le aso ananafi, ona ua taliga mai le faamaeaina o le galuega e tatau ona faamaea. O lea la ua tuu i le afiafi po, le afiafi. Ina ua uma la ona fai le matou fonotaga a le Palemene i le aso ananafi, ia ona matou o ai lea i le vaa o leoleo. E pei o le agaga lena matou te musu foi lele faalavelave ma faafeomiai atu i le vaa o lo o malaga ai le atunuu. Ia, aua e faalaolao pea le sa mo latou tagatanuu e malaga i taimi faatapulaa. Ia aua ne i faalavelave ai matou o tagata o le Malo. Lea la na matou o ai i le vaa lea o leoleo. Ia, ma faataunuu ai loa le tatalaga lea. Sa ou ave foi si au tuualalo faamalulu ai i le afioaga, ona ua taliga mai le matou o atu, aua o galuega nei a le Malo, e i ai le amataga e i ai le faaiuga. Ma o le anava lea e tatau ona fai le sauniga faaiu e tuu aloaia atu ai le galuega ua maea. O tulaga ia po o gaoioiga ia faale-Malo. O le taimi la lea e fai ai loa ma le faafetai, le tala faafetai i le Atua e pei o upu a le Fai Salamo, pe a le auai le Atua i le fausia o se fale, galue fua i latou o e atiae. So o se, e le faapitoa la i se fausia o se fale, so o se atinae lava. A o le fausia o le faleaoga lea sa matou o ai. O le faleaoga e faatupe uma mai lava aua o le faatupega o le lea e masani ai o le va i le $200,000 i le $300,000. O le faiga foi la a le Malo o Iapani, e matua avatu lava le ata, e faaaoga foi inisinia, tilotilo lelei ma fua e latou le tele o le tupe e alu ai, e tusa ai o tau a inisinia ma tau tauofo a i latou o le au faufale. E tatau lava la ona aumai le fale, aumai le fale i le... E pei la o le faleaoga foi lea sa faataumasa i Fagalii, $500,000 le tele o le latou fale, ia ona o latou lava mea faaopoopo e manao e fai. Ona ova ai lea o le $200,000. O le mea la na tupu, ia ona o loa lea o le nuu aumai le, e fai latou saogatupe, alu i luga o matai, na uma lelei ai lava le fale. Ae manatua la o tupe ia e avatu e Iapani, o le paaga a le Malo, o lea e tuu mai o latou lima e fesoasoani mai ai. E tusa la o le fesoasoani lena a le Malo. A avatu lava la e le Malo o Iapani po o le Malo o Siamani po o le Malo o ai, o Saina, e tusa lava o tupe na a le Malo o lea e auala mai i faalapotopotoga i fafo i luga o le va lelei, faiga paaga na auala atu ai lea. E tusa lava la e mafai ona faapea o le fesoasoani lena a le Malo lea e auala mai ai mea ia i luga o maliega ua uma ona taoto o le vatapuia o Malo, o le tatou Malo ma Malo ia i fafo. Ona o loa lea o le afioaga latou e a foi e faatupe e latou se ova. Aua e ala ona ova, e afua i le tonu faia o le Komiti. Aua e i ai taimi e tatau ona, o le mea lava ia masani a fai e fogafale tasi, e faigofie, aua e te le tau agai i lalo i le faavae, aua e le o se fale maualuga. Ae a fogafale lua loa le fale, ia, o lona uiga e uma lelei lava le isi vaega tele, ua goto i lalo o le faavae leaga e tatau ona malosi le tulaga o le fale lea ua maualuga, e aafia gofie i matagi ma mafuie, ma aafia ai le saogalemu o fanau. E pei foi la o le fale lea i Vaiusu. I le fogafale lua la na fai ai nei, o le ala lena o lea e faaletonu ai, e le i lelei le fausia o le isi pito o le fale ona ua faafogafale lua. Ae ana fogafale tasi, ia o ituaiga fale e uma lelei lava i le $300,000. O le ala foi la lena, o lea o le a fai e le Malo le fale lea, o le a le tuua loa i fafo, leaga e matautia mea ia e aumai fafo. A aumai loa, e manatua loa la, o le a fua ai loa ia faleaoga uma. Lea e pei ona ou taua, ia o lea e le i i ai se mea ua alu ae sau le ata o le fale e faatupe mai e le Malo i fafo. Ua lua faleaoga e uma ai, a o lea e le i amata le faleaoga, na o le tusiga o le ata. O lea la e faapea loa le Malo, e leai la, o le a faia e le Malo. Leaga e le lelei i le vaai mai a isi faalapotopotoga, aemaise o le vaai mai a isi nuu. O le ala lena afai loa e le lava, o le taimi la lena o le afioaga latou e fai pei o le mea lea e fai e Fagalii, saosao loa matai uma lava, po o ai lava matai, o le taimi la lea e a foi e sao. Afai e 100 matai, ia a faapea e moomia se 100,000 e faauma ai, ia se vaai laitiiti, na o le 100 lava, oi na o le $1,000 lava a le matai, ona maua lea o le 100,000. Faigofie ona, ma o le tai $1,000 foi i aso nei, a fua i mea o taulaga ia e fai, e oo isi i le 3,000, 4,000, 5,000, 10,000. O le mea noa. Ae le o le faapea o tatou toe o i le Malo, a o mai foi le Malo. Ma e see ese loa le Malo i le mea lea. O lona uiga, o isi fale uma, e le uma loa omai i le Malo, omai i le Malo, omai i le Malo, omai i le Malo. Ae i ai la le faaeteetega a le Malo, o le ala foi lena e tau sailiili ai le Malo, po o ai tagata ia e tatau ona toe, tagata ia e le o totogia ni lafoga, fai foi sina latou sao i mea faapea. O le ala foi la lena a tagi tele mai, ia, e masalo o le vaiaso lea o le a fai ai le tufatufaga tupe i faleaoga. Lea la ua fai le iuga a le Kapeneta, ma o le a ou taua loa le mea lea i le isi ta fonotaga, se i ou faataatia atu le fesoasoani lea a le Malo sa amata taoto mai le 1983, ae faatoa faa mo le paketi Tala o le Tupe le 1984. Ia manatua la, na faatu le faiga faavae lea e ave le fesoasoani i aoga Ekalesia ma aoga i tua, na o le $50,000. O le a la le mea lea ua i ai nei? Ua faitau miliona, 18 miliona. Ae sa amata mai i le paketi po o le Tala o le Tupe Autu i le 1984, ae sa faatalanoaina ia Tesema o le 1983, tausaga lea lea ua matou omai i totonu o le Malo, faatoa uma lava ona matou aveesea le faigamalo lea na matou maua mai ia Tesema o le 1900, faaiuga o le 1982. Ia lea la ua 37 tausaga o alu lava le faiga lea, fesoasoani ai i aoga, nai aoga a nai Ekalesia e aofia ai ia le Katoliko, EFKS i vaega uma o aoga, Malualua Fou, Leulumoega Fou, le aoga la i Savaii, ioe, Nuuausala, aoga uma lava a le EFKS, aoga uma lava a le Metotisi, aoga uma lava a le Katoliko. Manu ua leva ona tapuni le tele o aoga nei. Ae e le fou la le mea. E le fou. Lea la, mo mea o faiga faavae lautetele ia e faaaoga i ai le vaai mamao, le vaai mamao a le Malo. Lea la sa matou tulai mai, i le taimi la lea o le faatoa tulai mai o le HRPP. Lea la na tofia ai au e le faigamalo a Tofilau, e le i tofia au e vaai i le 5 masina lea sa Palemia ai ae toe pau le matou Malo. Ae tulai mai loa Tofilau, avatu loa au i totonu e faatumu ai le pu e tasi lea e avanoa i le Kapeneta. Ona tuu loa lea o au e Tofilau i i i le Tupe ma le Atinae, ou te faatautaia le vaega lea o le tamaoaiga ma le atinae. A manatua la, tusa ua 37 nei tausaga, o lea lava ou te i ai lava i totonu o le matou uluai Kapeneta. Ae toe pau tagata ia soifua mai i le taimi lenei, na matou faataotoina faiga faavae uma o lo o limataitai ai nei le Kapeneta ma le Malo ma le tamaoaiga. Toe lava o Mamea lea sa Minisita o Aoga, lea e avea nei ma Sui Tofia. O Tauala Tulome, lea e fai lana atinae i tua i Lalomanu ma Tiavea. ia ma le susuga ia Jack Nessler, o lo o soifua pea ua faataotolia e le mai. Tusa la ko e toatolu na le i tua o le Palemene, ma au lea o ke a foi, ou te faapeolaina ai ai ma faataupepe ai ai. Ae o le ala lena a ou tautala loa i mea ia, o lea ou te tautala atu i mea e le i malamalama i ai le aulaiti ia e a foi e pisapisao nei ma latou miti mafu ia e fai nei, ma ou tau faasaosaoa atua ma faafoi i tua i talatuu, aua o le taimi lena ou te le iloa po o fea aoga foi ia, aoga amata la e aoga ai e aofia ai ma le tama lea o Olo. Ia o le tulaga la lena lea ou te taua ai ia galuega ia, galuega ia e faagasolo, lea ua oo, lea foi la e aafia ai ma aoga. O le uiga la e le i uma la galuega? E le i uma lava galuega. Pe oo lava i le taeao o le faiga palota o tau faauma. Manatua foi, o le Paeaiga lenei ma le matou faatautoga, e amata mai i le isi taimi e uma ai le Malo, e amata ai le Malo i le taimi e uma ai. Matou tautinoga na fai i luma o le Atua. E le faapea, a, e alu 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 lou tofiga faaiu puka ae alu tiai le galuega na fai, ae alu e fai au faatosina. A o afea, o le a la le taimi e tapena ai le tou vaega i le Ia, o le mea e manatua foi lau upu lea na fai i tai. E matou te le ano tele i ituaiga mea ia o faatosina e o e ave ni tupe, leaga e sa, aemaise lava o le matilatila, fai matilatila, lea e pue atu i faamatalaga lea matou te faamaumauina faamaumau e sui o le matou vaega lea e tumutumu ai. E matou te tua i ai. E i ai tua o patatua. Oi, o lea e i ai ni sui o le Oh, HRPP? Se o tagata uma lea e i ai. O sui a la e i ai, o sui o le HRPP. O ina la o lea e spy i i. E le o spy. E leaga foi o le tele o matai. O le tele lava o matai. E oo matou foi i le masani a matai, ia ma nai loomatutua ma nai toeaiina. O le mea lena foi lele, e uma ae o le afiafi ua matou iloa. Ae sau uma ma faamatalaga, ia, le isi la feiloaiga lea sa feiloai ai. Ia, i Savaii, i Sataua. Ia, o le mea la lena na tupu. Fai talaga tupe, 11,000 mai o le ACP, ia fai le lafo o le tagata faigaluega. Ia se vai i o i Vaisala. Vave na e silafia. O se mo, e tele no, e lava aso nei. Lea ua tatou IT, le mea lea o le information technology. E fai la sina kelegese o fesootaiga ia, A matou, e fesootaiga a outou, ua kelegese. Ae le i avea le saosaoa, o le ualesi mosooi. Oe, a ualesi mosooi la, e matua polofesa ai o tatou tagata. Ia o le a faapefea? E le o isi tagata la e auai, o fanau a isi o faipule. E le fai le upu foi lele, e tele aa o le tagata. E te fiu e te alu atu e fai sau mea foi lele, sina au mea matatupa ma lou manatu e le iloa, e le i po le aso ua ou iloa. Fai ai tufaga tupe, a o lea e matamata, lea e matamata. E manatua foi la o le isi lea masani mo matai. O matai o mo mea o saienitisi, o mea o pulega o tagata, e matua saiti uma e le tulafale e faia nuu, tulafale e faia nuu le lou mafaufau atoa. A oo loa la ina sau lana lauga, o le a nofo e faasee oe e oo lava i le ooooga ma lau ma lou manatu, ma lou manatu. O le matua tama, ia o le upu lea a le isi i latou, i le latou faalauiloa lea na fai. Faafetai ua omai le tatou vaega, sui le Malo. Ia, a o tagata fai upu lava ia, e na o le luelue lava o le au polofesa uma nei. Lea ua outou omai, o ai nisi o toesili? Malo le tatou vaega. E oo loa i le isi vaiaso, sese loa le manatu o sui o le nuu. I tama ia e fai loa la, o loa faausu le fono. O le mea sese muamua, ua galo, e i ai tagata e talaia fono. E le o totonu o le nuu o lau upu, oi o lau tautala, o lau tu ua uma ona faatulafonoina uma. E oo lava i le moa lele e fealuai ma le meatualo lea ua foi fealuai, ua uma ona faatulafono i le afe ma afe ma afe tausaga talu ai. E fealuai lava si meaola, a ua uma ona taoto faaiuga a nuu, o le alaga lena, lou alaga vae. O lou alaga vae e tausami e le alii lea. O le isi ou alaga vae e tausami e le isi. O le isi alaga lima, o le mea lena a le isi. A o le isi, a o le a le tuala, e tausami e le alii sili le la. E la taimi i le sau o le tu ma agaifanua, ua alu atu nei le faifeau ave i ai le faaaloalo, ia ona faapea loa lea, o le tuala lena ma le faifeau. Ia pe i ai foi faalava mai se isi, se o le tatou faifeau ua gasegase i mea nei. Fai pea. Le afaina e le toe umi foi ae fesoasoani e toe sui ai se isi a tatou faifeau. E fai matilatila ma tama ma talitalie. O lau tautala, saga e tautala tu, ae nofo, nofo i lalo. Ae alu atu i lau solofanua, ia o le solofanua o le mea a le papalagi. Ae tietie atu i le solofanua, e faatulafono, oso ese ma lau solofanua. Faatulafono uma mea uma. E i ai le mea na tupu i Savaii i le aulea tau atua le na igoa ai loa lea o le isi afutasi, e ita i le Tulafono lea. Ai la e vaai le afutasi lenei, alu atu loa leoleo Niu Sila, e manatua la tama ia e o atu ma faga. Ia, e na o le laulauvavale lava, paona ua e le faaaloalo. Ia o ai a alu atu e lui le leoleo a Niu Sila, o le tietie atu i lona ma lona pulou ma lona laei e alu atu ai ona faailoga ma le faga lea e avatu. E la e tietie atu loa le, e tiga ona fai mai ia Taulelea, o le a le tonu lea ua soli faavae o le nuu? O le a fasi? Ma toe, aua, aua, aua. E alu loa le isi afutasi lena mai o i Sataua. Ita le mea lea. Sau loa lava alu faatau lona toniga, lona toniga foi lele, faatau ma ofu, aua sa i ai foi mo fale foi ia e faatau tuu i ai isi laei ia tuai leoleo. Tuai o leoleo. E sau loa le tama alu matua oti lelei le ulu, faatau ma lona pulou, pulou loa. Sau avatu lana sosofanua tutuu foi lele aua e faatietie ai loa, alu atu loa fai uma ona oso loa i le solofanua, ua taimi tonu lava e le alii lea le taimi e a foi, e usu ai le fono a le nuu lea e tala mai e ita i ai. Ae alu atu lava le tama ma faalue atu faapea. Ia laga mai, o le a le mea a fai i le leoleo lea? Fai mai, aua, e te vaai atu lava o la e solo tamaloa ma le faga. Aua! Ia ona tietie atu lava lea o le tama foi lele pei e le kea. Na ona alu atu lava i le vaivao, toe sui ai ona ofu alu i le latou faatoa iloa mulimuli ane, ua ula ai le a foi le toeaina aua e matai foi, a, toe ula ai. Ua iloa la le mea, e oti lava si toeaina e le i toe oso mai i i. Ua uma ona fai le tonu, vaai le toeaina lena, e oso mai loa ae pue, ae aumai o le a faamu le fuana i i. E ala ona ou fai atua mea ia, na ou tau atua mea ia, o i lava i tatou tu ma tatou aga masani, e matua faatulafono mea uma, faatulafono mea uma. O le mea la lena e taua tele ai le malamalama o a foi o tatou tagata, aemaise lava le vaega fou lea faatoa aumai mai fafo, ua ave i ai matai maualuluga o le nuu o e auai fono, leaga e tele naunai le tele naunai le tofa lea e taui i totonu o le nuu, aemaise o lea i toeaiina nei, toeaiina nei puepue mai. E i ai le tusi a le isi tusitala, lelei lava. Fai mai ia te au ou te alu atu e tatala lana tusi. Ia ona ou alu lea tatala. Ia o le mea la lea sa ou talanoa ai, tele lava mea ia e aumai i lau tusi lea, sese. E ala ona ou fai atu e sese, leaga o au na ou ola mai ai i le nuu le mafiafia ai ia tu ma agaifanua na ou ola ae ai ma ou tilotilo i ai a o laitiiti. Lea foi la ua ou matai, ou te saofai ai ma ou malamalama ai. Tele lava mea ou te malamalama ai i mea e fai i totonu o nuu, e le malamalama ai le toatele. O le mea la lena e taua tele ai, aua o mea nei o tatou nei ua foi mai fafo, ua maua le malamalama o i tua i nuu, saofafai ma faalogologo i faamatalaga. E i ai le matou malaga na alu i Amerika, matou suegatupe i le 1987. Matou o atu loa lea i ina i San Francisco, matou api ai, usu loa ma le usu, le usu a le Ekalesia, ia Tofilau le matou taitai. Sa matou ai la ma le failauga, o le matua failauga o failauga, Puni Raya. Sa Peresetene o le matou Vaega Faaupufai. Taimi lena e ese le Peresetene ese le Taitai. O le toeaina lena, ou te manatu o le isi lea failauga o upu. Aumai loa le ava, a lea o le ava folafola loa e le matou Peresetene. Ia, o lea alagaupu ma lea alagaupu. Manatua foi la le ava e vaevae lava ia ona vaega. E pei o lea, e i ai lava upu e ave aua le avausu lea ua fai, ua usu mai ai ia tama o le Ekalesia. E i ai lava la upu masani, o ava sa faagasua. O lea ua tatala faapitoa aua le usu faaaloalo. Ia, ma le tulaga, ia tulaga o sologaupu o le alii taeao o le paia i le Malo, le Palemia ma le Kapeneta. Ia faasolosolo atu ai lava isi upu foi e alu foi lele step 1, step 2, step 3. Ia la le upu foi lea e ave, ua lelei faamago, e faasolosolo mai ai, ma o le a fai loa lau pule. Upu na, la e te le o manatu, tatou ia. Ae faasolo lava step 1, step 2, step 3, step 4. E tau uma lava upu ia. Lea ua lava faamago, ma o le a fai loa i ai lau pule, aua ua lava. Ia na e pule loa lea. Ia, e i ai la ma le upu na, a ao le Malo, ua fia. Ua fia ava ia ona e faasolo loa la ea, e auiliili ava. O le lakasi, ia, faasolosolo atu ai i igoa eseese, o ava atugase, o ava atugase. Ia, a uma loa, ia, ona faapea loa, o le a fai loa i ai lau faasoa. Ia o le mea la lea e muamua fai, e pei e mama foi lele ia tatou, a o lalo o le Tulafono mo mea o lauga faa-Samoa, aua ne i i ai se mea e misi. Ia, ona faapea loa lea, o le a tea le ava o le taga. E vave lava la ona papai mai le tagata o le nuu faapea mai, faaauau le faasoa, o lea ua uma ona tapena le tatou talanoaga. Ia ona faasolo loa lea o le faasoa. E i ai la le mea foi lele ua misi i si toeaina, o le upu e ave i le Ao o le Malo, a Ao o le Malo, tusa lava pe na o le upu a Ao o le Malo ua tele, ua 100, ua 200, ua fia. Pau lava na o si upu na misi. Ae ou faalogo atu ua tata le fofoga o Tofi, ae fai atu, Tofi, o le a le mea ua tupu? Fai mai, leaga le tatou folafola ava, mataga. O lea ua faalii mai le toeaina ma faaliu mai atu. Ae na o le pau lava lea o si upu. Ua galo le upu e ave, a ao le Malo, o le taua ia o mea ia. O le mea sa ou talanoa i le tulaga lea o le science foi lea of memory. O le tomai lea e faaleleia atili ai lou manatua o mea. Tele lava la mo auala eseese e tatau ona uia, e i ai la le tomai lea. E tai pei la o le tomai lea o le va i le 2 i le 3,000 tausaga talu ai, na tulai mai ai le ituaiga poto faapitoa lea, o le train, koleni o lou mafaufau ina ia e manatua mea na tutupu. Aua o le mafaufau e alu alu lava galo mea. E i ai la le tagata lena lea na alu atu e fai le lotu, oi fai le sauniga ae fai i le solo i le 2000 tausaga talu ai i se faafe tele a le alii sili o se tasi o nuu i Eleni. Lea la na fai ai lau tautalaga i le Palemene. Ia, ua uma nei lana solo, alu loa, ae agi loa le mafuie, e oti uma lava tagata. Pe vaiaso faatoa mafai ona aumai tagata i fafo. A o le faalavelave, e maua atu lava la tagata nei, ua matua pala tino. A o lea la, e le iloa la po o ai. Ia osega e le i i ai ni mo mea o ni togafitiga faafomai e iloa ai le utoto, sue ai. E alu atu lava o le tama lea, tilotilo, agaga matua matauina i nofoaga ma faasologa. Tasi lava le vaai ona iloa o ai sa nofo i i, o ai sa nofo i i, o ai sa nofo i le nofoa. O nofoa ia na iloa ai. A o le mea o le tomai o le mafaufau. O ia la lena lea na na faalauina ma maua ai tagata o aiga, lea na maliliu, ae alu i luga o le faatulagaga o nofoa. O le mea o le maoae, lea la sa fai ai lau upu i totonu o le Palemene, o le tomai lena lea na fau ai le pikautau. E poto ai le tamaitiiti e vave faitau. Lea foi la na ou sau ai i tua, i le pikautau. A tuu loa i ai ma le ata, e manatua vave e le tamaitiiti ia le taua o le mataitusi. A e amata ai le igoa ato. E e amata ai le upu elefane, tu mai ma le ata o le elefane. E leai la se elefane i Samoa nei ua vaai ai le tamaitiiti. Na ona tilotilo lava le tamaitiiti i le a foi, lea sa matou agai i ai i le Palemene. Na ona tilotilo lava le tamaitiiti, e, o le elefane e le iloa e ia lea ituaiga na o le puaa. E a faapea, a, ato, e, puaa. Ia ae pei e manaia foi le tuualalo a Tuitama. Ioe, le tuualalo a Tuitama. E le esi. A o le tomai lea e pei e tatou te talanoa ai, a o le tomai e maua ai faailoga PhD o tagata. O le fono a le Palemene lea na taua e se tasi o Minisita o le Kapeneta ia le tagata galue o le Malo, ia po o tofi ia o le Malo Pulenuu. Taua ia o le le tatau ona polokiki. Ioe. Taua ia o le mataupu lea sa laga e le Susuga ia Papalii Lee Hang. O le Minisita o Galuega. O le taua o le mataupu lenei sa na ia faaalia, e fia maua ai se malamalamaaga. I le tulaga ua polokiki ai le Pulenuu. A o le tagata o le tagata faigaluega a le Malo. Sa i ai lava la, sa ese la lou manatu, o lea e nonoo i ai le faamalamalamaga a Tuitama, aua o ia lea e gafa ma le mea lea. Tusa la sa ou manatu la, o lea i se taimi ona talanoa atu ai lea o Tuitama leaga e lavelave le mataupu. O le matou malolo loa lea. Ae ina ua uma le malologa, ua toe tupu ifo i lou mafaufau, e taua tele le faatupu manatu o Papalii. Ma e tatau loa ona ou fai loa se faamatalaga, aua o mea ia e le tau faamatalaina. Pei o le tulaga foi lena e le tau faamatalaina, e malamalama i ai ia Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega. Aua o mea ia i taimi foi sa ou faigaluega ai au i le Malo, manino lava ia taiala. A ua ou toe mafaufau atu nei, e sao Papalii, e ono misi atoa, leaga o taimi na sa leai ni Vaega Faaupufai. A o le taimi lenei, ua matua maoae Vaega Faaupufai, aemaise o le ituaiga uiga lea ua aliali mai i Vaega Faaupufai, matua mafiafia, matua mafiafia, sa le masani ai faapea le faauiga sese ma le taufaavalea. Ua tete ai ia mataupu nei, ua tietie i luga o le solitulafono o le faaleaga tagata ma le faavevesi malo, fou malo, mea uma lava na. E ono tupu ai le faamaligi toto o mea nei o aiga. O le ala lena ua ou toe mafaufau ai, e tatau ona toe fai sina au faamalamalamaga ma faiga faavae tonu a mea nei. O le mea muamua, o lau aiatatau, le filifilia o oe, le filifilia e oe o lau Vaega Faaupufai e lagolago. A o le lavelave la lea, e faapefea la pe afai o oe o le pulenuu, a ua see ese lou talitonuga faavaega faaupufai e te lagolagoina? O le mea la sa ou taumafai e faamalamalama, e lua ituaiga faigamalo ma latou foi taga e fai i taimi faapenei. O le faigamalo lea a Amerika. O le faigamalo a Amerika, e matua lololo ai le mea lea o faiga vaega. A uma atu lava le Malo, e uma atu ai lava ma... Ae sau le Malo fou, le Peresetene ma aumai lana ia vaega fou, o aga ua oo. O latou vaega lagolago. O le a la le mea lea e tupu nei? O le ituaiga faiga lena e ono sau ai le Malo lea ma aumai tagata e le malamalama i faiga faavae o lo o faagasolo ai le Malo. Leai se poto masani, aemaise o mataupu loloto tau faava o Malo. Ia, e tupu la ituaiga faigamalo ia faa-Amerika. A o le faa o Malo faa-Commonwealth, taupulega, lea e i ai Samoa, Malo ia faa-Palemene ae ese ma Malo faa-Peresetene e pei o Amerika, ese ma Malo faa-Palemene e i ai Samoa. E fesuisuiai faigamalo ae tumau pea le aufaigaluega. O le aufaigaluega foi e tau o le aufaigaluega e tautua moni mo le atunuu. E le lualuagia le latou, o latou mafaufau ma le latou tautua i tulaga faapolokiki. Fai lava le latou galuega. O latou na ave i fafo faasikolasipi, ua i ai le tumu a le Atua i ituaiga tomai eseese. Tasi lava le mea e fai, po o ai lava le faigamalo, fai le latou tautua faa-professionals. O lona uiga e faataua le tomai, tautua ai o fomai, galulue lava fomai ia e fai lelei a latou togafitiga, e galulue lava faiaoga latou, e aoao lelei fanau a Samoa, e galulue lava ia Matagaluega o le Tupe e aoao mai tupe a le Malo, e faamaumau lelei tupe, faapena foi le vaega lea o le lafoga. I mea foi la lena, e fai lava le latou tiute e aunoa ma le vaai mai i le Malo, po o fea e i ai le finagalo. Ona aumai loa lea i le Kapeneta o latou fautuaga, liliu ai faalaau-mamafa ona fai loa lea o le faaiuga. Alu atu lava la le faaiuga po o le a, po o le a lou ita i le Malo, ae e le mafai leaga o lea e faataua ou tiute e te lea e faataoto atu i le Tulafono. Ae afai loa la ua lualuagia lau galuega ona polokiki, ua le lagolagoa le Malo, e ono afaina ai lau galuega ua e faimea palafu. Ua e alu faaleaga ane lea mea, faaleaga ane lea mea, tape le moli, tape le afi e pepe uma ai moli, ma tauvalea ai le Malo ma tupu ai le ita i tagata. Ua matua leaga tele lenei Malo, pe soo moli, aemaise lava pe a taulalata i le faiga palota. O i ina la, lea ua tau mai ai, ua e le faamaoni. O le a la le iuga e tatau ona fai? E tatau loa ona aveese i luga o lou le faamaoni, ae le o luga o ou talitonuga faapolokiki. E ono e le lagolagoina ai le Malo, ae lagolagoina le tautua. E le tilotilo la le Malo i ou talitonuga faapolokiki, aua o lau aiatatau. E sa i le Malo ona faalavelave i le aiatatau a le tagata ia. A o le a la le mea lea ua tupu? Ae e leaga loa lau faatinoga o lau galuega ona ua e polokiki. O i ina la e tu ai loa ma le pelu. A e faatea la oe i ina, e le o faatea oe ona o lou talitonuga faapolokiki, a ua faatea oe o lou le faamaoni. Ioe. O i ina la le faavae lena lea na matou fai ai le iuga. Afai e te fia alu i le faiga palota, 6 masina ua e faamavae, 6 masina, toe 6 masina fai le palota ua e faamavae. E i ai le manatu, e a pe a matou toe foi mai? E leai e le fetaui. Aua afai o oe o le HRPP, lea sa e pulea ia le Matagaluega o le EPC, lea la ua e alu a le taulau ona e toe foi mai lea i lau Matagaluega. O le a la le mea e tupu pe a omai sau le tagata lea e le HRPP lea na lua tauva e talosaga mai, e leai ma sana mea e faia. Lea la ua faaaoga lona ita, ua faamuamua lona ita talu ai le palota ua polokiki, a ua le faia lona tiute. O i ina lea na faavae ai le mea lea, e te le toe foi mai. A e alu loa i le polokiki, a manuia, e te tumau ai lava i ina. A e le manuia, e le mafai ona e toe foi mai i i, aua o le a tauvalea ai ma le Malo. O le tulaga lena lea sa ou taumafai e faamalamalama. E le aafia se talitonuga o se isi, o se pulenuu. E pau lava le mea e tilotilo i ai le Malo, o la e faatino lelei au galuega. O le tiute. O lona uiga, e le aveesea le faataua o le faamaoni. Ia, o le ideal lena. a le Faamasinoga lena o le Faamaoni. Ae i ai la le mea tupu. Tele lava le mea tupu. O le a le upu foi lele a le tatou alii, tupu lua le saiko ma le kikamia. O le mea o le natura o le tagata, seivagana se tagata matua loloto lona faatuatua, loloto lona professionalism, a o le mea e masani ona tupu, e aiga mea ia e lua. E see ese loa lou talitonuga ua e talitonu i le tautua, ua e ita i le Malo, talu ai ona ua e fiu e sau e sii lou totogi, ae alu atu le upu, o le a faapefea ona sii lou totogi, o lea e te le alu atu lava asiasiga, e le maua atu oe e le o faia lou tiute. O le mea la lena, e tai pei foi o isi faiaoga lea ou te mataitu, e i ai le isi faiaoga na faasala, ua nofo ma faaaoga tupe a le tupe foi ia e teu i tua, e fai ai loa lea o le iuga faamalolo. Ona ita ai lava lea, e oo atu ua faasagasagatau mai i le Malo. Ona ita ai lava lea foi lele i le mea lea. E i ai le isi na alu tetee mai, tetee mai matilatila i totonu o le Palemene e faatautee i le aumai o taavale ia leaga e leaga le aumai o taavale ia e tu e le taumatau le foeuli. Na ona uma lava ona tetee i tai, fai ma le fono a le matou vaega, fai loa le faaiuga i luga o matou lava Tulafono. O le tagata e tetee mai i le vaega, e le tatau ona toe nofonofo i i ma faifaimealega ai. Ia, fai ai lava ma le iuga, ae faamalolo. Le uiga foi lena lea na fai ia Laauli. Na ona tetee mai lava ua le pasi, ua musu e pasi Tulafono foi ia leia o faatulagaga o tuaoi sa i totonu o le Kapeneta na matou pasia ma le fiafia. Ae i le va la lea, o lea o le a alu atu le Tulafono i totonu, a o lea ua faamalolo na ou fautuaina faamalolo, faamavae, ona ia tulai mai le faamasinoga foi lele a laua ma Peseta, ua le o toe i ai i totonu o le Kapeneta ma mataga atu ai le Kapeneta i le saofai ai o se Minisita e 24 itula tautua i le Malo ona e te le tautua i ni atua se lua. A o lea faatoa iloa, o le tele o lona taimi lea e fai ai ana pisinisi. Lea la na force to resign. Ma o au na ou faamalosia e aumai lana faamavaega, lea foi la na pepelo fai mai leai na faamavae lava ia. E le tatau ona faaauaua se tagata faapenei i totonu e le faamaoni i ona tiute. Ma tele le taimi e alu i le faiga o ana pisinisi, lea na iu lava ina oo i totonu o le faamasinoga la, faamasinoga ma Peseta. Manatua la Peseta o le Minisita Lagolago. O le tele lava o taimi e saoloto lava latou, faatoa faaaoga i le taimi e valaau atu ai pe a moomia. A o le tele lava o taimi o Minisita Lagolago ia e saoloto lava latou, e fai a latou galuega faa-faipule mo le itumalo, ae se i vagana ua moomia e le Minisita ona valaau atu loa lea. O le tulaga la lea, e eseese la ia function roles ia e lua. O le ala lena o le Minisita i totonu o le Kapeneta 24 itula, e leai lava se mea e te toe alu e fai o lou aiga. I aso fai pea, ia se vagana foi se faalavelave, se faalavelave foi o se oti, ia faatoa mafai loa lea ona e alu. A o aso e fono ai le Kapeneta, ia nofo i totonu i i. Ave lou taimi atoa e te galue ai mo lou nuu ma lou itumalo. E manatua la lea na ou faamaloloina, ina ua ou iloa e le gauai e le fautuaina, e fofo i tua le la mataupu, ona o le tele o le tupe lea ua faaaogaina. Lea e taua e Peseta e $3 miliona le tupe a le latou kamupani, ae leai ma sana mea o maua, tiau uma e le vaega lea. O le ala la lena lea na ala ai ona ou taumafai e fofo, e fofo i se tulaga foi lele, avatu se seleni i sina tama o latou faiga pisinisi. lea sa fai ou te le i iloaina. A, ia, ae silasila la i ai i le anoano o le lapisi lea na sau. A ua te i ua faalogo atu, o lea e faamolemoe mai ia te au, ou te alu e taofi le faamasinoga lea, faaaoga i ai le power o le o au o le Palemia, e taofi ai leoleo, taofi ai ia Loia Sili. E le mafai ona ou faia lena mea, e sa, a, sa i lalo o le Tulafono. Ia lea foi la na ou faamatalaina uma lava mea uma ia. E faapena la le taua o le mea lea, a, afai e faatea oe, a, e faatea oe, e faatea i lou le faamaoni. Po o oe o le Minisita, a, po o oe o le sui usufono, po o oe o le CEO, a, a tu loa le pituli ia oe, tasi lava le mea e mafua ai, ua faamaonia aemaise lipoti ua aumai e atagia mai ai ua e le faamaoni. O le faamaoni lava la le Tulafono ua leva, faamaoni. A e faamaoni mea iti, e te pule mea tele. Ae a e le faamaoni mea iti, ma e pule mea a isi tagata, ma e pepelo, ma e faaaoga le igoa o le Atua i lalo o le Tulafono a le Atua, e te lafi ai i au mea leaga la e fai a o la e iloa uma e lou itumalo ma tagata uma o le itumalo, ma e faia ni faamatalaga sese. O le a la le mea e tupu? O le a la le mea e tupu i i? E fai lava lou iuga e le mafai ona alofia. E tusa lava po o oe o le Minisita, po o oe o le o le Palemia, po o oe o le Fofoga Fetalai, ae fai loa le iuga a le Vaega, ia, o lou iuga foi lena. Ae a uma loa la ona fai lou iuga ua aveese oe, po o oe o le Minisita po o oe o le... E te alu lava na o oe i lou fale. E le o se Tulafono e te alu ai ma ave ni mea a le Malo, pe te alu ma ave faatagata a le Malo, pe te alu ave ata a le Malo, pe te alu ma ave nisi mea, e te alu lava na o oe. Ae a maua atu la ua e avea mea ia, e toe faatonu lelei lava e toe faafoi mai mea ia. Toe faafoi mai i totonu, leaga o le lima tago ese le mea lena. O le upu lena e masani ai tatou, e sola le amioleaga, e sola le amioleaga, ae tulituliloa e le Tulafono. Malo faafetai i lau Afioga. Ona o le tatou taimi lau Afioga, o le fesili taua, masalo ai sa e maimoa i faasalalauga a le paia maualuga o le afioaga o Saleaula, lea na aumai i le vaiaso lenei i mataupu lava ia e pei e faaaoga ai e le Vaega Faaupufai a le FAST ia taua ai le suafa o le afioaga o Saleaula. A o lea e taua faapea, na maea ona soalaupule ma tapaau o le afioaga ma lau Afioga ia le tulaga e pei ona i ai ma malilie ai foi tapaau o le afioaga i le tulaga e pei ona i ai. Ua leva, ua leva le mea lena. Sa oo atu ai ia te au ona ou faamatala lelei lea i ai. Vaai, o le a faapefea ona fai mai e leai se, e leai se, ua leai se nofoa o lo outou itumalo, o la e i ai le nofoa o le tou itumalo. A o le pau lava le mea a le Malo lea e fai, o le tau fetuunaiga o itumalo ia mafai ona tau faatusatusa le aofai o tagata i lea itumalo ma lea itumalo. Pau lava lena o le suiga. Ma soloia ai loa le mea lea o le tailua o faipule o le isi itumalo, ma ave ia le power lea i le i le au palota o le isi itumalo e lua ana palota. A o le Tulafono o le amiotonu, e tasi lava le itumalo, tasi lona sui, tasi le tagata, tasi lana palota. E lua la sitepu na fai ai le laasaga tele lea e fofo ai le faafitauli lea, na i ai lava mai le 1962. Ua alu alu lava le toatele, ia faapea lea, ia, toe faaopoopo mai se matou sui, ona lua lea, ia e faapefea isi, isi itumalo. Ia lea foi la ua amata ona talanoa isi itumalo, aumai foi la se matou sui, a o lea ua talanoa i i, faatolu a matou sui. E le o se fofo. O le mea lena e igoa o le pou ae valivali i le pou ae le alu i le, alu i le mea autu, i le togafiti autu, tui, e tape uma ai siama na ma uma atu ai. Pe te alu lava i le le amataga o le mea la e lavea. O le fatu atoa lena o le fofo o faafitauli lea ua faataoto atu, toe fetuunai ia nuu i totonu o itumalo, na o le filifiliga lava o le faipule. E leai lava se isi itu, e le aafia ia le tulaga foi lele o faiganuu. A oti lava le tagata ia e usu atu uma lava ia nuu uma e i totonu o le itumalo lea i lalo o tu ma aganuu ma talatuu o le atunuu. Ae a oo loa i faiga palota o mea faale-Malo, ia ona alu loa lea i tulaga masani. Tulaga masani faale-Malo, e i ai le falemai. E tasi le falemai ae fia ia nuu, fia itumalo. E tasi le leoleo ae kava uma ai le fia itumalo. O mea na faale-Malo. E oo foi la i le faipule, e tasi le faipule, ae ono eseese le tele o nuu e i ai i totonu o le faipule e toatasi. O mea ia o tofiga ia faale-Malo. Ae a oo loa ina fetuunai ia mea ia o a foi o tuaoi, na o le palota e faaaoga i ai. Pei foi o le falemai, na o le falemai lava e faaaoga i ai le ituaiga fuaitau lea o nuu uma ia ma itumalo ia, o le tou falemai. O isi nuu uma ma itumalo, o le tou falemai le la. Lea la e tau ai mea foi ia falemai faaitumalo. O le ki atoa lena fesuiaiga ia ua fai, o fesuiaiga e tumau e faavavau. Alu alu foi i se isi paeaiga, se isi tausaga, ua vaai atu ua fesiliai fuainumera. Pau lava le mea, taumafai e faatutusa, ia toe fai se isi fetuunaiga. Lea la o le itumalo, o lea e i ai le, o le tootoo o le pule. E tatau la ona faapea, afai o i i Saleaula, manatua foi na avatu i o vaelua tootoo ia loa ona maua ai lea o Puleono i Salafai. Lea la e vaevae tootoo ia, lea la e maua ai Puleono i Salafai. O Saleaula la o le isi pule taua tele lea. O lea la ua nofonofo Saleaula e malamalama Saleaula, a o lea ua sosolo atu le malamalama poto moto lea, ma pei ua faatonu atu e Laauli, ae le o se tootoo o Saleaula. E le o se tootoo foi o Matia ma Matia Ituau. E le o se tootoo foi o Safotu. La e i ai tootoo o Gagaifomauga. La e i ai tootoo i ina, le falefa o tootoo, tootoo a Gagaifomauga. E le o i ai ia Laauli. A o lea ua tu ae alu faasoloatoa, ua pei o se tootoo o Pule. E le o se tootoo o Pule. E tatau foi ona vaai le tagata i lona matai. O le a lou tulaga? Ae le o lou soona alu faasauai. O la e faitauina ou mati'iti'ivae, faitauina mai lava i lou mati'iti'ivae e tau i lou muaulu. Faapena le nonofo ai. Ae le o lou soona alu pogisa. O le a la le mea lea e tupu ia Saleaula? O lea e nonofo tootoo, le tootoo lea o Saleaula, o Pule, o le Pule. E manatua foi e ono Pule ia ma tootoo aloaia. A o lea la ua pei ua faatonu atu e Ra, ae le o se tootoo o Puleono i Salafai. O le a la le mea? Ua vaai la i ai i le mea o le eseese o le tofa. E nonofo lelei Saleaula, ua leva ona nofonofo lava ma matau. O la foi e nofonofo Safotu ma matau. A o le taimi e lagalaga ai mea ia, e lata mai le tuaau i le mea e te oo i ai. Mo mea o le manatu faatamaitiiti. E le faapea e avatu lou leotele ma lou lapoa ona e soona alu ai lea le mafaufau, ma e soona oooo i tulaga o Tama a Aiga, e te le malamalama foi i le tulaga o Tama a Aiga ma le faataotoga o Tama a Aiga, ma soona faaaoga ai le upu ua faaiu i le Malietoa, ae leai se mea faapena. E iloa uma e le Vaimauga, silafia uma e le Vaimauga. Suafa Laauli o le latou, o le saoaomaga. O le mea lena e tatau ona vaai i ai le matai, aua le soona televave, ae se i silasila mamao, aua o le mea e tupu, e oo loa i le taimi e react mai ai loa, e tali mai ai loa tama ia pe a oo loa ina lagalaga, ia o fea la e te oo i ai? Mo le mea o le televave, o le televave o le potopoto. Ia o le a la le mea lea ua tupu? Ia o lea la ua tu Saleaula i le mea e tu ai. O le a la ituaiga upu ia e sau? A vaai, o a ituaiga upu? O upu o le pule. Tuu loa! O le a la le uiga o le faatonuga lea ua sau? O le faatonuga mai luga i lalo. Tuu loa! Ua le lava onosai. O le mea la lea e tatau ona malamalama lelei i ai le tagata e fia oso i luga, ae le muamua tilotilo po o le a le tulaga o lou matai. O le tulaga taua tele lena, so o se tagata e tulai mai i se suafa matai, muamua ona e vaai, vaavaai lelei po o le a le tulaga o lou matai i le va feagai ai ma isi matai o le atunuu. Malo faafetai i lau Afioga. Ia, toe tasi le fesili. O le a le mea ua toso umi ai le fono, o afea uma ai le fono? O le mea, e le o tosoa le fono. E tatau ona faapea, o lea o le a tau, pei ua tau agai atu le fono a tatou i le mea e tatau ona i ai. Fonotaga a Palemene tetele ia o Niu Sila, Ausetalia, faasoloatoa. E faasoloatoa tele o le tausaga e alu lava fonotaga. Ae a i ai lava mea e malaga ai se Minisita po o le Palemia, e malaga ae alu lava le fono, e le taofia. A o le mea e taua i le sui usufono na te faatauaina lona itumalo, e le mafai ona alu ese, e le mafai ona alu ese e fono. Aua o i e te tutu atu ai i le malaelae, e te tu tootoo atu ai i totonu o le, e i ai le maota po o le malae o le sailiga malo a Samoa, e te saili malo ai. Saili malo mo lou itumalo, saili malo mo lou atunuu. Ae a tilotilo mai, tilotilo mai, tilotilo mai, o lea e alu le fono, a o lea e a foi e faagafua le nofoa e leai nisi o nonofo atu ai. O le a la le matau mai a tupu ma ee o lou itumalo na aumai le faatuatuaga ia te oe? A o le a le mea lea ua e fai? Ua e talitualima le latou faaaloalo. Ua leai se leo, ua matua leai lava ma se leo o le itumalo. A o fea le mea la e i ai? O la e tafafao i o, tafafao ma fai a latou tufagatupe, fai latou inugapia. O le mea sili ona mataga, o le fai ma faasau i luga o le a foi o faasalalauga ia, a lea e faasalalau mai, pue atu i telefoni ma isi foi faasalalauga televavave. Ia la foi e tilotilo mai ai fafo, a latou paaga na lafo mai a latou tupe. E i ai le isi tagata lena, oi, oi avatu a matou tupe e fai ai tou ivi, e fai ai outou galuega na tou fai mai e avatu, a o lena tou te inupia ai ma tou talie. O se mea o i e te faamasino ai le ituaiga tofa, le ituaiga tofa o lea e faafoe ai foi le vaega lea. O lea e fai mai e omai e fai ni suiga lelei. O ni suiga lelei laia o le omai aoao e auala i mea ia mo le inupia ma le tala pepelo. E le o ni suiga lelei, aemaise o le faatasina ai o le faatuatuaga lea na o ai faatalitonuina nisi o faifeau, matou te moomia le tou lagolago e ala i tou seleni e lafo mai, e fai ai a matou polokalame mo le atinae o le atunuu. Ia, o lea la ua faamaumau igoa o faifeau, lea e avatu ai. A o le faalavelave, e leai ma se mea e lilo. E na ona alu atu lava ae maua i le afiafi. E leai ma se mea e lilo i Samoa nei. O le mea foi la lena e tatau ona tuutuumamao ai le faatofalaiga a le itupa lea o auauna a le Atua, e faaeteete aua le a foi le uunaia i le ituaiga tauvaga lea o fai nei faaupufai. E manatua foi e i ai au poto se o mea nei e matua palapala tele. Palapala tele auala ia e fai nei. E te fia sau la ma oe o le tagata o le Atua e te palapala ai. Ae manatua foi la i le tofamamao i le faatinoga o le galuega a le Atua, ia e manatua o lau auloto lea e tausia oe, o matai, o tina matutua. O fea la e i ai le latou talitonuga? Ia, o le mea lena e tatau ona matau, aua o lea foi e mulimuli latou i aoaoga mai luga o le Pulelaa, o Malo tofia e le Atua. Tou te lagolago i le Malo o lo o tu, ona o lea o le Malo i upu ia o le Tusi Paia, e tou te lagolagoina le Malo ua tu, o le Malo na faatautoina i le Tusi Paia, o lea e faafoea le soifua lelei, lagolagoa ia pulega mamalu a alii ma faipule o lo o malu ai le galuega a le Atua. Ae lauga la le isi fai mai, sui le Malo, aveese, lagolago i le vaega lea. Ae laitiiti lava le mea lea e mafua ai. Si tamai mea lava, a o lea ua auaoa ai le faamasinoga o le amiotonu. O le a la le vaai mai a le Atua i i? Mea na o lau lava talitonuga, o mea e te nofonofo ma oe, faaaoga i ai lau faautautaga tatau, faifaimalie i tua, a o lou nofo ma faamakilatila mai, ia ua faigata ai loa ona le faamasinoina foi ma oe e le Ekalesia, e le Ekalesia. O le mea foi lena e faaeteete i ai, aemaise o ita lenei o le faifeau. E i ai taimi ta te malolo ai, e i ai taimi e te i lava ua faapea mai le Ekalesia o le a tatou ava taumavae. E manatua, o le mea lena ia aua ne i galo, aua ne i galo i faafeagaiga taulagi, faafeagaiga taulagi a tupu ma ee o le nuu. Lea e tausia, lea e sau ai lona totogi, lea e faaupu i le alofa. Ia matua tuutuu le loto le tofa, leaga o i lea e uu ai le pule o lou faaauau ma lou vave malolo manumalo. O ituaiga mea la na ia manatua lelei, o le pulega mamalu a alii ma faipule e malu ai le Ekalesia, ae le o le makilatila o le o tetee, o le o tetee i Tulafono e malu ai Ekalesia i totonu o nuu. Lea na o ai i tai, 5 taitai seseina e loia, ia ma nisi e toatasi po o le toalua faamasino, fea la o i ai nei? Lea ua pasia le Tulafono, sau loa ma faamalamalamaga o mea uma ia sa lagalaga. Fea la o i ai nei? Ua leai lava ma se toe tetee o toe aliali, ona ua lavea i le mea lea ua maoluma, ua masiasi, ua fai se televave, a o lea la faatoa tatala mai loa le tomai teumau o lea i loia a le Malo, o loia o le Faavae o le Malo, lea e faapea mai le Faavae, pau ia o loia e fai mea faalogo i ai le tatou Malo. Ia o le tali atu lena i le... Toe tasi lava lau fesili ua pau ia te au lau Afioga, aua e masani ona e saunoa agai i le nusipepa foi lea o le Samoa Observer. A o lea ou te maua atu faapea o lea ua faatonu e le Faamasinoga e totogi se vaegatupe agai i le case foi lele o se tasi sa avea muamua ma faafeagaiga. O le mataupu lena ua fai si leva. Sa tele lava mau molimau taufaaleaga i le faafeagaiga lea. O lea la na faifai lava, manatu le faafeagaiga e sili ona ave i le Tulafono lea na ave i le Tulafono, ae maua mai, o lea sa faalagolago i faasalalauga foi ia a le Facebook, a le Olapi, A o mea la lea e atagia ai, o mea uma ia sa sau i le Olapi pei o le sasaiga, e pepelo uma lava, o tuuaiga faaleaga tagata, faaleaga ai le faafeagaiga. Ia lea la na tulituli e le Faamasinoga e maua ifo, e leai ma se faamaoniga o nei mea. A o upu ia na alu, o le matua oooo i tumutumuga o faaleagaaga na leaga ai le faifeau, faaleaga ai le faifeau. E i ai la le itu taua, le feau taua lea, lea e, o le faavae lena o nusipepa. Ia ma tou foi TV, a maua se tala faalatua, siaki muamua po o sao. Aua o le iuga o mea ia, e toe tietie i le nusipepa. Tele tele le vaegatupe lea ua faasala ai. Lea ua faafia ona faasala le Observer. Faafia, lea foi na faasala i isi foi moliaga matuia matilatila, faaleaga ai tofilau, le Taitai o le Malo. E anoano foi mea e faaleaga ai au. Ae e fai lava ma ou faamagaloa foi au. A o le tulaga la lena, e taua le galuega a le Observer o lo o fai i le faasalalau. E ui lava foi e fai foi si maai o nai au foi ta ia e fai i le Observer, ae o se nusipepa e mafai ona ou faapea atu, e tele foi le latou foi sao i le faalauteleina o mataupu. E ui lava o le tele lava o le faalauteleina, o le faaleaga o le Malo, faaleaga ma. A o le faaleagaga lea e maua ai ma le avanoa o le Malo e faamalamalama ai. O le tulaga la lena ua avea le lololo ma le suamalie o le faaleagaga. O le a avatu ai foi la le faamalamalamaga a le Malo, ua suamalie foi i tagata se i tatou vaai po o le a le tali o le kuluku lea. O lea e fai mai le Observer e kuluku. Ia alu atu loa le tali, malamalama mea uma. Ia, o le mea la lena ou te fiafia ai i le latou galuega. E i ai foi le aoga o le faaleaga, o le faaleaga tagata. E lua mea e mafai ai ona tali atu le Malo e faamalamalama ai ia mea, lea o le a tau ai taitaiseseina ai tagata. Ma le lua, e maua ai ia, maua ai si ou pasese. Ia te iloa le mea lea. O lea e fai mai amuia e ua faaleagaina e isi tagata. E atili maua ai le ta pasese ta te o ai i luga i le ola e faavavau. A o le tulaga la lena o le tau faaleaga, ia, e i ai lava taimi e alu alu loa feaveai ai loa ma meafaigaluega, ia tata mai loa ma le loko. O le ala lena e taua tele ia te au lou faamalamalama. Fai mai le isi tagata ia te au, alolofa mai lava ia te oe i lou taumafai e tali. Ae e te iloa, se tupe ia. O lau tali la ia latou, sao lelei lava. Ua tele fautuaga faapea na aumai ia te au. Ua ou manatu foi e faapena, ae pau lava le mea, e i ai le tatou aga masani, e le tali loa ona faapea lea, ia ua ou vaai outou e sao uma lava mea ia. La lea ua leai se tali ua gugu. O le a le tali a fai mai? E pei foi la o le gugu lea ua i ai nei loia ia sa faatautee mai i le Malo, e fetuu ai ia le pulega mamalu a alii ma faipule, ae apoapo na o aiatatau po o aia faaletatau a tagata taitoatasi o le mea masani i fafo. Ua fiu lava e fai atu, o lea e tau fai ave uma ia aiatatau a tagata taitoatasi ma aiatatau a le toatele e aofia ai alii ma faipule. E matua matilatila lava saunoaga a Sao Faapito o Laauli i totonu o le Palemene i le 3 vaiaso talu ai, ma fetuu ai ia Tulafono ia e 3 na pasia, ua faataua aia a alii ma faipule, ae tatau ona faataua le Tulafono. I le tulaga lea na toatamai ai foi i le palota lea na fai i le Peresetene. O le a la lau faamatalaga? O le a lau faamatalaga sa fai E le mafai, le mafai ona tatou nofo ma tuu i lalo pulega mamalu a alii ma faipule na tatou ola mai ai i le 3 i le 5,000 tausaga talu ai. O le faamaoniga o lena mea, o lea e oo mai nei, o lea e ola, ma o lea tatou te feola ai. A o le agai o outou mafaufau, aua le faataua ia pulega mamalu a alii ma faipule, e fai matilatila upu ia i totonu o le Palemene. Lea na ou fai atu ai, Fiame, faataua pulega mamalu a alii ma faipule, na tofi mai ai outou. Tofia mai ai. O le mea la lea, aua le play mo mea o le lip service, na ona faaaoga upu ae matua tetee lava i totonu o le loto. Ua malosi tele le agai i le mea lea o le fia palaki. Ia, o le faapuupuuga lena o le ta talanoaga. Malo faafetai i lau Afioga. Ia ou te manatu o le siui ma le taualuga lena o le talanoaga o le taimi ma le Palemia, pei ona faafofoga maimoa mai le tatou atunuu i se isi faaopoopoga i le Aso Sa aso nei.